Guys, kalian tahu nggak mainan ini? Ya, fidget spinner yang viral itu. Gimana kalau kita bikin satu? Let's go. Oke, ini dia bahan-bahannya. Yang pertama ini kita bikin badan fidgetnya. Pakai koin 500 rupiah. Terus ini dipotong guys, dan kalian bikin 3 layer. Lanjut, ini kita gabungin ke 3 layer itu biar kokoh. Terus biar bisa muter, aku kasih potongan kayu kecil di tengahnya. Lanjut, ini kita dekor pakai koin 100 rupiah. Bikin 6 biji buat depan sama belakang. Nah, masangnya di pinggir-pinggirnya itu guys. Wala, udah keren kan? Tapi ini belum selesai ya, masih harus bikin pegangan tengahnya, dipasang dan baru jadi. Ini tuh sebenarnya alat peredam rasa gugup, jadi bisa buat aku yang crazy rich ini jadi tenang. Hahaha. Oke, kalau 2,9 M bakal lanjut bikin kalian ini nih. Cus, langsung follow.